Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah ftahna ababal khairat. Allah ftahna ababal ilm, ababal jannah. Allah faqihna fid din. Alim ta'wil. Allah faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Alim ta'wil. Alhamdulillah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana kita boleh meneruskan perbincangan tazkirah yang masih lagi bersumber pada kitab Al-Kabair ini. Dan hari ini saya pilih tajuk Al-Kabair Hadiah Wasitun, dosa besar yang dalam susunan yang ke 61 minggu kitab ni lah. Tajuk dia manfatul ma', itu mencegah atau menghalang laluan air ataupun sumber air kepada orang lain. Seperti kita maklum, sumber air yang ada di dunia ini, khususnya negara kita Malaysia, adalah sungai. Sungai merupakan sumber air yang utama, punca pada penghidupan umat manusia. Kita lihat dalam buktinya pun di Kuala Lumpur misalnya. Kuala Lumpur itu kuala sungai di mana tertumpunya manusia di situ. Maka ramailah manusia yang bertumpu sebagai tempat tinggal, tempat mencari penghidupan. Jadi kampung-kampung di mana-mana pun mereka mencari sungai sebagai tempat sumber hidupnya, sebab kehidupannya, di mana sumber airnya di situ, makanan dan segala-galanya di situ. Maka sebab itu di sepanjang sungai adalah rumah-rumah orang duduk, penghuni. Dan sampai sekarang pun kalau kita lihat, sungai masih tetap sebagai sumber kepada kehidupan. Walaupun sungai-sungai sekarang dicemari dengan berbagai-bagai pencemaran, pembuangan kotoran dan sebagainya, tapi masih tetap berfungsi sebagai sumber kepada kehidupan, sumber air. Dan air ini bukan sahaja kepada manusia, tetapi juga kepada haiwan, kepada tumbuhan. Pendek kata, tidak ada air, maka dunia tidak boleh wujud, tidak boleh hidup. Pokok-pokok akan mati, binatang tidak boleh hidup, manusia tidak boleh hidup. Sumber yang kedua maka air telaga, mata air. Dan ini juga menjadi sumber penghidupan kepada manusia, pada umat, pada rakyat sebelumnya, sebelum ini. Di kebanyakan kampung-kampung dulu tidak ada sungai, atau ada sungai tapi dia bersama juga telaga atau perigi. Sang perigi bentuk korek biasa ataupun dengan tebuk dan sebagainya, tapi sumbernya adalah sumber mata air. Tapi sumber segala-galanya itu adalah air sungai, telaga atau perigi. Sebab itu sumber utamanya hujan, air hujan. Jika tidak ada hujan, sungai akan kering. Tidak ada hujan, air mata tidak ada. Tidak ada hujan, telaga tidak fungsi. Dan sumber asalnya Allah yang menurunkan hujan. Allah yang menurunkan hujan. Dalam kitab ini selalu sedikit dihuraikan sampai satu muka surat, tapi kita juga dalam buku-buku lainnya saya lihat tidak banyak yang menghuraikan surat ini. Namun cukup untuk menjelaskan bahawa air itu sumber utama penghidupan. Air bukan sumber utama pada penghidupan. Jika tidak ada air, kita mungkin tidak boleh hidup. Al-Quran menyebutkan waja'ana minal ma' kulli syai'in hayyin fala yu'minun, surah Al-Anbiya ayat 30. Waja'ana minal ma' kulli syai'in hayyin afala yu'minun. Akan menjadikan daripada air itu tiap-tiap benda hidup. Maka mengapa mereka tidak beriman? Dan tubuh kita ini pun air ada. Tidak ada air kita akan mati. Maka bersyukur kepada Allah Ta'ala atas nikmat air yang Allah kurniakan. Nikmat hujan. Syukur kepada Allah. Cuma kita tak sadar bahawa itu sumber penghidupan kita sendiri. Ada yang resah bila tidak ada hujan. Bila ada hujan, ada pula yang resah juga. Segala-galanya kepada Allah Ta'ala. Hujan itu merupakan rahmah. Dan kerana makmur juga ada peringatan untuk kita. Maka sebab itu, redha dengan apa Allah kurniakan, apa Allah berikan.
Dan waktu yang sama ikhtiar berusaha supaya mengelak daripada bencana daripada air dan juga bencana daripada musibah daripada kemarau. Tapi hakikatnya kedua-dua akan boleh berlaku bila-bila dan di mana-mana pun. Itu kita ingat waja'ana minal ma'i kulli syai'in hayyin afala yu'minun. Allah bertanya, tidak berimankah? Muhasabah diri. Ya, kita hampir Ramadan Mubarak, lazimnya musim panas. Kita perlukan air. Dan malam kita boleh minum. Kita rasa ya nikmatnya ada air ini. Satu hari tak minum kita rasa dahaga. Satu kekurangan. Maka sebab itu bersyukurlah atas nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hak Allah Ta'ala jangan disekat. Contoh kita ada sungai di belakang rumah misalnya. Laluan orang ke sungai, kita sekat, tidak boleh. Atau kita ada di hujung sungai, di hulu sungai, kita sekat air pun tidak boleh. Atau kita ada telaga perigi yang satu di kampung itu, atau beberapa perigi, musim kemarau, orang tidak ada air, jangan sekat orang, biar orang ambil. Zaman-zaman dulu, selain ada sungai adalah perigi. Tidak semua rumah ada perigi. Sekarang mungkin kalau di Kelantan, setiap rumah ada perigi. Perigi tebuk atau perigi boring dan sebagainya. Sebagai contoh, tapi tidak semua sampai air kalau tengah tinggi. Katakanlah sebuah gambar satu perigi, jangan disekat orang untuk menggunakan perigi kita. Terutamanya apabila perigi kita air tidak pernah kering. Dan insya Allah tidak kering jika kita manfaatkan untuk orang lain. Kalau kita kedekut, tertahan, maka kemungkinan besar Allah tarik balik nikmat air itu. Maka sebab itu jangan sampai kita menyekat. Yang konteks negara kita pun, misalnya Johor dah sekian lama menyumber air kepada Singapura. Soal berapa meter, berapa harga cas itu soal yang kedua. Tapi pentingnya sumbernya daripada Johor. Johor tidak boleh menyekat air untuk ke Singapura. Di soal pembayaran soal yang kedua. Tapi jangan sekat sumber air itu. Rundingan untuk naik harga itu soal lain, soal pengurusan. Soal janji lama itu tetap tunaikan, tapi pengurusan kemudian boleh diuruskan. Tapi jangan sekali berniat atau berhasrat atau berazam atau menyekat air pada Singapura, misal bercontoh. Sebagai Pulau Pinang misalnya juga sumber air banyak daripada dekat Kedah. Kedah tidak boleh menyekat air itu. Nanti Allah sekat kita pula. Maka sebab itu semuanya nikmat Allah Ta'ala. Kita bersyukur, insya-Allah tambahkan nikmat itu lagi. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azab sadid. Kita berbangga kita banyak air. Allah bertaib bila saja. Begitulah sekadar untuk peringatan yang awal. Dan kita membaca surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ini merupakan surah yang diulang-ulangi bacaannya paling kurang seminggu sekali oleh orang istiqamah membaca Quran. Banyak kelebihan fadilatnya surah Al-Mulk ini. Namun pada saya bukan fadilatnya, tapi bacalah dan ambillah pengertiannya, ambillah pengajarannya, laksanakan pengajarannya dan sampai kepada yang lain. Tapi satu ayat yang saya nak baca pagi ini adalah qul ara'aytum in asbah ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Qul katakanlah ara'aytum in asbah ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Bagaimana fikiranmu? Apa kamu fikir? Sekiranya air kamu hilang lenyap, tidaklah air kering kontang, maka siapakah sedang Allah Ta'ala yang dapat mendatangkan kepada air ini? Siapa-siapa yang akan mancarkan air daripada bumi? Siapa akan menurunkan air daripada langit? Siapa akan memberikan air bagi kita semua jika Allah tarik? Qul ara'aytum in asbah ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Cuba kita fikir, sebab kita hidup senang, ada air, buka pipe je ada air, lupa bersumbernya. Allah. Mungkin kita nampak sebab kemarau, sebab banjir, sebab itu, sebab ini. Segala pada Allah Ta'ala. Kullu min indillah. Allah punya. Allah Ta'ala. Allah boleh bagi air kita jika kendaki. Allah tarik balik. Maka sebenarnya sombong. Dan ego. Allah Ta'ala. Bersyukurlah. Gunakan sebaik-baiknya. Pembaziran berlaku dalam air. Bila air banyak kita membazir. Atau dalam ruduk pun kita membazir misalnya. Maka bercermat. Allah Ta'ala. Walaupun air itu deras pada sungai, di pelawatan. Tetap Allah punya. Tetap tertakluk dengan soal penjimatan. Jangan membazir.
Kita baca surah Al-Mulk juga misalnya. Surah Al-Waqi'ah. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun. Kamu tengok tak? Kamu fikir tak? Kamu perhatikan al-ma' air alladhi tashrabun yang kamu minum. Antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun. Kamu yang menurunkan pada langit. Antum anzaltumuhu min al-muzni, daripada awan, daripada langit. Am nahnu munzilun, atau kami menurunkannya. Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Seandainya kami jadikan air semuanya ujajan, ini masin, bagaimana kamu? Ya. Tiba-tiba air sungai itu masin. Tiba-tiba air telaga itu masin. Tiba-tiba air daripada pipe yang salah rumah itu masin. Afal tashkurun, falau tak tashkurun, bagaimana? Tak terfikirkan pada kita. Tiba-tiba air sungai semuanya masin. Tiba-tiba fikirkan tiba-tiba air telaga itu masin. Atau air pipe itu masin. Atau sebaliknya. Atau beracun. Atau bagi apa boleh berlaku. Semua kena Allah Ta'ala. Kun fayakun. Air yang baik, air yang jernih, air yang bagus, tiba-tiba beracun. Tiba-tiba jadi pahit. Tiba-tiba jadi masin. Semuanya kena Allah boleh lakukan. Maka sebab itu sebenarnya hakikat yang saya fahami bahawa kemarau ataupun banjir atau apa saja memang Allah Ta'ala. Namun kaitannya dosa pahala yang kita lakukan. Allah dalam banyak tempat Allah perintahkan hamba-Nya ini beristighfar, minta ampun. Hatta Nabi yang sendiri pun beristighfar ya fil yaum aksam 7 marrah. Nabi sendiri istighfar setiap hari atau sebab fil yaum al-lailah saya malam aksam min 70 marrah, lebih dari 70 kali. Tibakna 100 marrah. Bagaimana kita umat yang amat dhaif ini. Al-Quran menyebut dalam surah Nuh, Fakul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sehingga aku berkata kepada mereka, Nabi Nuh SAW berkata pada umatnya, mohonlah ampun Allah Ta'ala, kerana Allah Ghaffar, Allah Maha Pengampun. Yursil sama alaikum mindirara. Sekiranya kamu berbuat demikian bertaubat, mengampun, ia akan menghantarkan hujan lebat, mencucurah kepada kamu. Itu ada kaitan dengan kemarau. Kenapa? Dosa-dosa hamba di bumi ini. Banjir sampai tsunami. Kenapa? Dosa-dosa yang dilakukan umat ini. Maka Nabi Nuh SAW dengan wahyu Allah Ta'ala minta supaya umatnya beristighfar Allah Ta'ala. Itu dan itu yang ibu panggil. Dan kita lihat sendiri kesuburan tanah kita di bumi Malaysia khususnya ini kerana sebab sentiasa ada hujan. Hujan tidak ada sebulan atau lebih dan sebagainya, maka kita ada ketandusan. Kita sudah kemarau. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi bis-samarat rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Surah Az-Zukhruf ayat 1. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha. Ya Allah telah menciptakan al-ardha bumi ini firashan hamparan. Was-samaa'a binaa'a, dan as-sama' langit itu binaan. Wa anzal minas sama' ma'an, dan daripada langit turunnya hujan. Ya, maksud langit itu di atas lah. Fa akhraja bihi min thamarat rizqan lakum. Fa akhraja bihi, Allah keluarkan daripadanya, daripada bumi itu hasil air dan daripada langit itu as-samarat, berbagai-bagai bentuk buah-buahan. Rizqan lakum, rezeki untuk kamu. Fala taj'alu lillahi andadan, jangan kamu menyebut Allah Ta'ala andadan sebagai berbilang-bilang. Antum ta'lamun, kau sedang mengetahui. Ini ada kaitan dengan kita sendiri. Bila ada air yang banyak, kita tidak bersyukur. Bila kemarau, kita menyumpah, kita menyeranah dan sebagainya. Ya Allah Ta'ala menguji kita. Muhasabah diri. Kenapa gini? Tentu berdosa. Tentu dosa-dosa kita. Dosa kita seorang atau ramai-ramai, itu soal tidak dikira. Asal berdosa, tidak minta ampun, atau orang berdoa, tidak ada yang cegahnya, maka ujian Allah akan datang. Dan terus datang. Maka sebab itu,
jauhi daripada kemaksiatan, jauh daripada kemungkaran. Jika ada yang buat mungkar, maka mesti ada yang menghalang, melarangnya. Jika tidak ada melarangnya, akhirnya Allah turun kenebalan dan kenebalan ujian berterusan hingga kamu tinggalkan maksiat, kamu lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Dan terkadang kita terlalu mengagungkan kuasa sementara, sumber air sementara. Oh, karena itu, karena ini sebagainya. Karena saya berkuasa, maka sebab itu juga boleh datang kepada keegoan, kepada kesombongan, dan datangnya bala Allah SWT. Fir'aun laknat ini, dia pernah, bila dia berkuasa, kalau dia tunggak kuasa, dia kemuncak kuasa, apa dia kata? Fanada Fir'aunu fi qawmih, qala ya qawmi, alaysa li mulka Misr, wa hadhal anhar tajri min tahti, afala tubsirun. Fir'aun laknat ini, dan egonya, sombongnya, takaburnya, dia berkata kepada kaumnya, ya kaum, wahai kaumku, wahai rakyat jelata, begitulah. Alaysa li mulku Misr, alaysa mulku Misr, alaysa li mulku Misr, bukankah aku ni raja Mesir, penguasa negara Mesir? Wahzil anhar tajri min tahti, sungai-sungai ini anhar banyak. Nahrun satu, anhar plural jamak. Sungai-sungai ini mengalir bawah aku, menjadi bawah kuasa belaka. Sungai itu ciptaan dia, hak dia, hak mutlak dia. Ada mentafsirkan anhar itu sebagai projek dan sebagainya. Tapi yang mana asalnya adalah sungai-sungai ini sumber kekuatan Mesir ini, sumber kehidupan Mesir sungai. Juga mana-mana pun, maka dia merasa dia punya kuasa. Afala tubsirun, kamu tak nampakkah kesombongan Fir'aun yang melampau? Hanya dapat sungai, hanya dapat air, sedangkan Allah punya segala-galanya. Dia bersombong, dia kata hazil anhar tajri min tahti, semua aku punya, kuasa aku semua aku punya. Kalau aku sekat sungai ini, kalau semakin banyak kamu tak boleh hidup, begitulah. Kemudian Allah Ta'ala mengujinya, membalas dengan Waqad akhazna ala fir'aun bis-sinin wa naqsim min as-samarat la'allahum yadhakkarun. Surah Al-A'raf 130. Al-A'raf 130. Waqad akhazna ala fir'aun bis-sinin wa naqsim min as-samarat la'allahum yadhakkarun. Dan sungguhnya kami telah menimpa Fir'aun. Khaza maknanya kami ambil, kami cuba, kami timpakan, kami balakkan Fir'aun bisinin, dengan kemarau panjang, dengan musim kemarau. Manaqsim al-amal samarat, dan maka sebab itu kuranglah penghasilannya. Dan bila kemarau, pokok-pokok tidak menjadi, pokok-pokok tidak akan berbuah, buah pun tidak akan baik, ataupun kalau terus pokok akan mati, binatang akan mati, atau manusia pun akan mati. Maka sebab itu kemarau yang panjang itu, maka manaqsim al-amal samarat, kuranglah penghasilannya. La'allahum yadhakkarun. Allah berikan itu semua untuk manusia berfikir tentang kuasa Allah SWT. Dan ada lagi Fir'aun di mana-mana, sehingga menyebabkan rakyat menderita karena bala bencana Allah Ta'ala, karena kesombongan Fir'aun, penguasa yang zalim, tidak bersyukur ini. Kita lihat surah Al-Mulk lagi misalnya, amintum man fis sama' ay yursila 'alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Atau patutkah kamu merasa aman, tidak takut pada Allah Ta'ala yang pusat pemerintahan, pusat segala pemerintahannya di langit. Ini bahasanya lah. Menghantar kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, maka dengan itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amaranku ini. Allah beri amaran. Ya, sekarang amaran. Dalam konteks semasa ini, amaran COVID-19 ini. Dah setahun belum bereda. Alhamdulillah semakin kurang sedikit, dan akan kurang insya-Allah Ta'ala dengan doa umat Islam, dengan doa semua, dengan doa binatang dan sebagainya. Moga-moga itulah anak-anak kecil, orang tidak berdosa, berdoa dan berdoa. Allah arfa'na al-bala wal waba bi rahmatikal rahimin. Allah ba'id bainana wa bain hadzal waba kama ba'ata bain samal ard kama ba'ata bainal masyriq wal maghrib. Doalah supaya Allah jauhkan daripada bala ini, wabak ini. Jangan ada siapa yang ambil kesempatan pula daripada wabak ini.
untuk mengambil keuntungan kepada orang yang dhaif dan sebagainya lagi. Nanti Allah turunkan bala dan turun bala lagi. Hanya Allah segala-galanya. Kita bimbang juga kalau Allah uji lagi dengan berbagai ujian. Maka sebagai contoh kita lihat surah Al-Qalam misalnya. Inna balawnam kama balawna ashabal jannah iz aqsamu minha musbihin wa la yastasnun fatafa alaihi ta'if min rabbihim naimun fasbir kasarin. Inna balawnam kama balawna ashabal jannah. Kami menguji mereka dengan akan menguji ashabal jannah. Tuhan punya kebun. Ini pun kita tengok dalam surah Al-Qalam, surah Al-Kahfi, surah lagi mana-mana. Tuan kebun yang sombong ego ini akhirnya mereka melihat kebun mereka kering kontang, macam dibakar api karena kesombongan mereka. Tapi bagi yang bersyukur, insya-Allah taala kebun itu hasil yang baik, yang lumayan, yang manfaat. Maka sebab itu kita berkebun atau apa saja, niat utama kita kerana Allah Taala, kerana menjumburkan bumi Allah, berbakti kepada Allah untuk berkhidmat pada umat. Saya masih teringat kita hafal hadis yang awal-awal dulu masa sekolah menengah lagi, tentang tanaman misalnya. Ma min muslimin yazra'an, siapa mana orang Islam yang tanam-tanaman di bumi Allah Taala ini, kemudian itu yak min tarn atau bahim dan insanun, kemudian tanaman itu dimakan oleh binatang ataupun burung ataupun manusia, melainkan semua sedekah. Sebab itu bila menanam tanaman, saya niat kita untuk bersedekah. Kalau tanam untuk komersial pun bukan semata-mata komersial, bukan semata untuk duniawi, tapi peluang itu juga untuk memberi manfaat kepada orang lain, pertukaran. Bukan semata-mata untuk dapat duit, tapi untuk pertukaran. Kalau kita tanam lobak, tanam kubis, tanam sayuran, tanam cili, tanam pokok apa saja, pokok makanan, iya untuk jual. Tapi sama kita niat untuk pertukaran. Dia tanam pisang, kita tanam durian. Dia tidak ada durian, kita beri, kita ada durian, orang kita dapat durian. Walaupun bentuk beli, tukaran beli, tapi kita manfaat dan berberi manfaat. Kalau semata-mata untuk keuntungan duniawi, maka dunia yang dapat tidak kekal. Tapi kedua niat itu untuk bermanfaat kepada orang lain, untuk sama dapat bahagian dunia sikit ini, maka insya-Allah berkat hidup. Mungkin sekali itu yang untuk dikongsi pada pagi ini, pada hari ini, perasaan ini. Moga-moga ada manfaatnya. Penekanannya adalah ingat, air ini sumber kehidupan. Kulisan hayyin, maknanya air itu sumber kehidupan. Sama ada insanun atau bahim atau nabat atau bumi dan semua air. Maka bersyukurlah pada Allah nikmat air yang Allah kurniakan kepada kita ini. Sama ada sumber manapun, sumber syabas ke apa, ingat semua Allah Taala. Allah Taala. Yang kedua, siapa yang punya sumber air yang sekat. Kalau yang katakan masuk juga yang pengus syabas misalnya atau apa sumber yang sama swasta kerajaan apa, jangan menyusahkan rakyat karena kita punya pegang kuasa dengan menaikkan harga sebagainya. Sumber utama, bila ada orang tidak orang perlukan air, kita pun lebih mahal jualnya sebagainya pun tidak boleh. Dan berusaha sedia untuk memudahkan rakyat, memudahkan umat dengan sumber air ini, karena air itu penghidupan. InsyaAllah berkat hidup. Jangan sekali menyekat sumber air untuk negeri lain, untuk negara lain, untuk jiran, untuk sebagainya. Bimbang kalau Allah menyekat rezeki dan turunkan bala kepada kita. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.